Ab noóile OIC ki leikké. Ab noóile dóñr uggúa midiyaye ki leikké, kintu añí insaniyotor hotá loi loiyóre moré keéngorí lekí diyum. Duniya giya pahár me, duniyai faárot zogói, doriyat dufi zogói, híinlla aññí loi honó forók noforé. Aññí ki duniyairé azad gorí faijjúm né bái? Te añáttu ki gorá foredde? Eé? Añáttu gorá foredde fet, fet, fet. Azzaijjáre kissú diya foredde. Te azzaijjáre dibolla bóliyóre kissú ranking lage, rank. Rank yani, rank hoódde manúicor asón ókkol, maincór izzotor tobka ókkol, tobka lage, rank lage. Toi yían loi tuñí ze honó mikká insaniyotor ham gorí goríyóre zaiyóre honó mikká, ze honó mikká, atti tuáñlla donation, hórat zakat. Hone giyé tuñí ze koum, hé koumoré dibolla kissú thiañ foicá. Yá tuñí tolob goijjó, noóile yá tuáñre tolob goijjé, ítara tuáñrar koumolla hodún eçé edún bajet asé, iín ekká gorí luwai. Añára bajet goijjí, iín ekká luwai en hoiyóre, honó mosóid madarasar mazé zodi, honó uggúa giriza mirizat zodi dhakiyóre, tuáñra koumolla logai en hoilé, toi íte intú dibou, untú manúic toiyar goríbou. Fothó sairzone maribóu, sairgúa kemerattí. Thiañ uggúa. Manúic sair dhoilla toiyar goríbou de. Borma hókumote rilif diyé fán. Telor dabba uggúa Moge diyé de monot nái, fiyas sairgúa, fuana mas tinnúa, iín fothó mari zaibaccó lugiyó de. Ene, íba óiye de insaniyotor uore ham goróinna. Koum giya pahár me, dec giya murad. Kende? Na hítattu dec lager, híta arek decór citizen, na hítattu koum lager, híta arek decór koumor fóti miyai giyói. Ekkáno nolar hítattu. Bos tuáñrare loiyóre insaniyotor izzotor tokkagan hamaibolla kucíc goredde. Tuáñrar gín e hátgana lekí dekí, e pecta tuáñrar gín lekíle Bormar manúice hodún eilla duk far bóle. Bormar manúice hodún eilla duk far bóle. Toi Bormaye beci de asé, Mog koumoré zalar en hoibó agottí. Mog koumoré zalar, fóñti Ruáingaré yó zalar. Óite fare Ruáinga nohoilé oinno oinno gura gura minority koum asé de hítararé yó zalar. Dhoóñr koum, cóñço koum miyaiyóre beggúnoré zalar. Yían lekké de. Ó, uán lekí baiccót, fura pakka fistha lekíyore ítar page borai raikké. Honó donation ola, organization ola, honó power asé de, rank asé de, endilla manúic zodi ítar page ot goli sa, ma íte de leká duka sáfa saiye, ítare thiañ hoggúa diyore zodi gulam banai fari dile, íte fori akérottú zaite, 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 zaite Arkanor maincólla donate gorile, eçé gori fariba, en hoiyore lamattú lekí diye gura mikká gori headline ekkán. Toi uitará fon uggúa dola gorí uitará telifon maijjé. Íte kessú loiyé, uitará kessú diyé, híte kessú loiyé, uitará kessú diyé, maincór eçé zaite zaite 1000 dholar zodi óile 50 dholar maincór eçé foóñiccé. 1000 dholar zodi óile 50 dholar maincór eçé foóñiccé. 950 dholar foñtot kái félaiye. Corruption gorí. Ibá óilde insaniyotor system. Íbar mesal aró saité mone hoilé UN ore só. UN e hoto million dhola goré. Rohingyalla budget 50 million, 3 billion, 2 billion, 50 million, 100 million, 5000 million dhola gorí Rohingyare dedde háñttiya. Uggúa sandwich-or thiañ no, sandwich hoilé Ingilícor hotá. Uggúa rutir bútor gussó diyóre há de, edún thiañ no. Ekkán kekor dam Dubair mazé doñr doñr bildingot 133 dholar. Ettén ekkán kekor dam. Hodún? 133 dholar. Tokriban 60 dholar. Héçe kek yían háito gile kart laibo, luxury gari laibo, homor mazé aró 70 million thiañ hóssa goríyore kek yían 130 million, 30 thiañ diyore kek yían eçe háito za foribó. Yíanoré sairজone barak gorí háibo. Sairজone barak gorí háibo. Abke hotá héçe no, hotá óiye de eçe. Toi moirottú óiye báiyain, e ciccán zasai gorí so, manúic dóri loi zargói dinore kessú basai usai goríbolla, Allah taala basai rakók.